Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ կարողացաք Տէրոջ տունը գալ միասնաբար զինք պաշտելու։ Նաեւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, որ Տէրը մեզի այս տարուան մինչեւ վեցերորդ ամիսն ալ վերջացնելու պատեհութիւնը շնորհեց, կեանքը տուաւ եւ ահաւասիկ յաջորդ վեցամսեակին սկսանք։ Տէրը մեզմէ ամէն մէկուն պահէ, առաջնորդէ եւ իր խաղաղութիւնը մեզմէ ամէն մէկուն վրայ հանգչի։ Յոտնկայս պիտի երգենք 87-րդ երգը, «Ոհ թէ կարող ես ըլլայի»։ Ոհ թէ կարող ես ըլլայի, Փրկչիս փառացն անչափելի, մէկ մաս միայն պատմել, երկինք պիտի շուտ թռչէի, հետ հրեշտակացս կ'ըսէի, անոր քնար զարնել, անոր քնար զարնել։ Այն սուրբ արիւն, զոր ինք թափեց, ու մեղապարտ հոգիս փրկեց, պիտի ես երգէի, հոգիս անոր խիստ գերապանծ, արդարութիւն վրան հագած, հոն միշտ պիտի փայլի, հոն միշտ պիտի փայլի։ Մեր մեծ միջնորդ աթոռ նստած, վսեմ պաշտօններով հագուած, պիտի ես երգէի, իր փառքն անհուն աստուածային, ամէն դարու երկրի ազգի, պիտի միշտ պատմէի, պիտի միշտ պատմէի։ Բայց շուտ այն օր պիտի ծագի, երբ Տէրը զիս պիտի տանի, ուր զինք պիտի տեսնեմ, հոն իր առջեւ պիտի կայնիմ, հոն յաւիտեանս օրհնուիմ, եւ միշտ իր սէրն երգեմ, եւ միշտ իր սէրն երգեմ։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 20, Աստուածաշունչ Մատեանը։ Ով Տէր, քու խօսքդ յաւիտեան հաստատ է երկինքի մէջ, որչափ կը սիրեմ քու օրէնքդ, այն է ամէն օր իմ մտածութիւնս։ Իմ ուսուցիչներէս աւելի հանճարեղ եղայ, վասն զի քու վկայութիւններդ իմ մտածութիւնս են։ Քու դատաստաններէդ չխոտորեցայ, վասն զի դուն սորվեցուցիր ինծի։ Որչափ քաղցր է քու խօսքդ իմ քիմքիս, մեղրէն աւելի անուշ է իմ բերնիս։ Քու խօսքդ Դուն հաստատ կեցիր այն բաներուն մէջ, զորոնք սորվեցար ու հաւատացիր, վասն զի գիտես թէ որմէ սորված ես։ Նաեւ քու մանկութենէդ ի վեր սուրբ գիրքերը գիտես, որոնք կրնան իմաստուն ընել քեզ փրկուելու Քրիստոս Յիսուսի վրայ եղած հաւատքովը։ Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է եւ օգտակար է սորվեցնելու, յանդիմանելու, շտկելու եւ արդարութեան խրատելու համար, որպէսզի Աստուծոյ մարդը կատարեալ ըլլայ, ամէն բարի գործերու պատրաստուած։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի Հայրը, փառք կու տանք քեզի այս տէրունական օրուան համար։ Այո, Տէր, հաւաքուած ենք քեզի հետ հաղորդակցելու եւ քու խօսքդ լսելու։ Այո, Տէր Յիսուս, փառք կու տանք, քու խօսքերուդ մէջ հոգի եւ կեանք կայ։ Այո։ Շնորհակալ ենք, որ խօսքդ է, որ մարդոց մեռած հոգիները կը կենդանացնէ եւ նոր ստեղծուած կը դարձնէ։ Այո։ Փառք կու տանք, որ խօսքդ է նաեւ, որ մեր հաւատքը կը զօրացնէ եւ կրնանք կեանքի բոլոր դժուարութիւնները դիմագրաւել։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ քու խօսքդ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք եւ կրնանք, Տէր, անոր միջոցով քեզ ճանչնալ, քու կամքդ հասկնալ եւ գիտնալ, թէ ինչպիսի կեանք մը պէտք է ապրինք։ Փառք կու տանք, որ խօսքիդ մէջ զօրութիւն կայ, որ, Տէր, մեր ներսիդին գործելով մեզի կը կարողացնէ քու կամքդ կատարելու։ Այո, Տէր, մենք մեր մէջ, մենք մեզմէ բան մը չունինք, ամէն բան քեզմէ ստացած ենք։ Իրապէս, ով Տէր, քու շնորհքդ շատ ճոխ է, ներկայութեամբդ, խօսքովդ, Սուրբ Հոգիով մեզի, ով Տէր, կ'օրհնես, այս չար աշխարհի մէջ մեր կեանքերը կը հովուես, կ'առաջնորդես, եւ այսպէսով մենք ուրախ կ'ըլլանք, խաղաղութեան մէջ կ'ըլլանք, Այո։ լաւ տրամադրութիւն կ'ունենանք, որովհետեւ, Տէր, դուն մեզի հետ ես։ Քու բոլոր խոստումներդ այո եւ ամէն են։ Փառք քեզ։ Շնորհակալ ենք քու սքանչելի գործերուդ համար մեր կեանքերու մէջ եւ միջոցով։ Քու բարի ծրագիրներուդ համար փառք կու տանք եւ կ'ուզես, որ մենք այդ ծրագիրներուն մէջ բաժին ունենանք։ Փառք կու տանք, Տէր, իրապէս քու զաւակներդ երանելի են, որոնք քեզի հետ կը քալեն եւ քեզ կը պաշտեն, կը հնազանդին եւ խօսքդ կը կատարեն։ Ով Տէր, յատուկ կերպով օրհնես այս մեր պաշտամունքը, պատրաստես մեր մտքերը, մեր սիրտերը, որպէսզի, Տէր, խօսքը տեղ գտնէ եւ աւելի քայլ մը առաջ երթալով քեզի մօտենանք եւ, Տէր, ձերբազատուինք սուտ մխիթարութիւններէ եւ կեղծ հաւատքներէ եւ մեր հաւատքը շինենք եւ ամրապնդենք քու վրադ, խօսքիդ վրայ, Ամէն։ ճշմարտութեան վրայ։ Ով Տէր, յիշէ մեր բոլոր հիւանդները, նիւթեր ունինք մեր սրտերու վրայ ծանրացած, բոլորը շնորհաց գահիդ առջեւ կը բերենք, մեր Փրկչի Տէր Յիսուսի անունով, անոր արժանիքով կ'աղօթենք, Տէր, յիշէ մեր բոլոր հիւանդները, կ'աղօթենք, որ բժշկես զիրենք, ըլլայ ֆիզիքապէս, ըլլայ հոգեպէս, Տէր, եւ այդ բոլոր հրաշքներու մէջ, զոր դուն կրնաս կատարել, միմիայն քու անունդ փառաւորուի։ Յիշէ, Տէր, մասնաւորապէս մեր սիրելի Կիւլենեայ քոյրը իր այդ վիճակին մէջ, ներքին աշխարհը խաղաղութեան մէջ պահես եւ, Տէր, գործես իր ներսիդին եւ այսպէսով, Տէր, որքան որ կեանք կը շնորհես, քու փառքիդ համար ըլլայ, մենք ալ, ով Տէր, որ առողջ ենք, գնահատենք ինչ որ մեզի կու տաս, եւ, Տէր, ապրինք, ծառայենք քու փառքիդ համար եւ ոչ թէ մեր անձերուն համար։ Մեր հայրենիքն ալ յիշէ, Տէր, քեզի կը բերենք, ողորմիս մեր ժողովուրդին, այցելես անոնց, Տէր, մտքերը լուսաւորես, որպէսզի ճշմարտութիւնը, քեզ ճանչնան, քու դէմքդ խնդրեն։ Եւ այսպէսով, Տէր, ազգովին ալ քեզի մօտ կեանք մը ապրինք, առաջ որ դուն գաս, Աւետարանի բարի լուրը տարածենք մեր շուրջը գտնուող ժողովուրդներուն։ Օրհնես այս քաղաքը, ով Տէր, հոգեւոր, նիւթական պէտքեր կան, վիճակներ կան, որոնք, Տէր, քու միջամտութիւնդ կը խնդրենք։ Այո։ Եւ, Տէր, մասնաւորաբար, Տէր, հոգիներ, որոնք խաւարի մէջ են, լոյսի գան, Տէր, անոնք ալ լուսոյ որդիներ ըլլան։ Ամէն։ Սկիզբէն մինչեւ վերջ այս պաշտամունքը թող Սուրբ Հոգին կառավարէ, Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Փառաւորենք մեր Հայրը, երգելով 108-րդ երգը, «Իր թեւոց տակ ապահով ես կը կենամ»։ Իր թեւոց տակ ապահով ես կը կենամ, թէեւ գիշեր մտնէ, հովեր փչեն։ Վստահ եմ, թէ պիտ' պահէ զիս յարաժամ, զի փրկած է զիս, զաւակն եմ իրեն։ Իր թեւոց տակ, իր թեւոց տակ, ո՞վ կրնայ սէրէն զատել։ Հոգիս կենայ իրեն թեւոց տակ, յաւիտեան ու անարգել։ Իր թեւոց տակ ինչ ապաստան խոր ցաւի, ինչպէս կ'անձկաս իր հանգստեան անոր։ Յաճախ աշխարհը սփոփանք երբ որ չունի, սփոփէ ու օրհնէ վայրն այն անդորր։ Իր թեւոց տակ, իր թեւոց տակ, ո՞վ կրնայ սէրէն զատել։ Հոգիս կենայ իրեն թեւոց տակ, յաւիտեան ու անարգել։ Իր թեւոց տակ ինչ վայելք մեծ, անգին, վեհ, պահուիմ մինչեւ փորձութիւններ անցնին։ Պաշտպանուած ու պահուած խեռի, չարիքէ, գտնեմ հանգիստ յաւերժ մէջն իմ Փրկչին։ Իր թեւոց տակ, իր թեւոց տակ, ո՞վ կրնայ սէրէն զատել։ Հոգիս կենայ իրեն թեւոց տակ, յաւիտեան ու անարգել։ Դարձեալ փառաբանենք Տէրը, երգելով 113-րդ երգին առաջին, երկրորդ եւ չորրորդ տուները։ Երբ կեանքի ծովուն վրայ փոթորկայոյզ, խորհիս թէ այլեւս մարած է ամէն յոյս։ Երբ կեանքի ծովուն վրայ փոթորկայոյզ, խորհիս թէ այլեւս մարած է ամէն յոյս, թուէ մի առ մի քու մեծ օրհնութիւններդ, որ հիանաս ինչեր ըրած է քեզ Տէրն։ Թուէ մի առ մի օրհնութիւններդ, որ տեսնես թէ ինչ ըրած է Տէրն։ Մէկիկ մէկիկ յիշէ բարիքներդ, որ հիանաս ինչեր ըրած է քեզ Տէրն։ հոգերու մէջ ծանրաբեռ, թէ խաչին լուծը կրել եմ ես ընկճեր, թուէ մի առ մի օրհնութիւններդ բոլոր, որ կեանքդ ըլլայ երգ մը զուարթ ամէն օր։ Թուէ մի առ մի օրհնութիւններդ, որ տեսնես թէ ինչ ըրած է Տէր։ Մէկիկ մէկիկ յիշէ բարիքներ, որ յեանս ինչեր ըրած է քեզ Տէր։ Մի վհատիր փորձութեանց մէջ մեծ պզտիկ, զի Տէրն ամէնուն վրայ է ազդեցիկ։ Թուէ մի առ մի բարիքներդ հրեշտակներն, մինչեւ ճամբուդ վախճան քեզ են քաջալեր։ Թուէ մի առ մի օրհնութիւններդ, որ տեսնես թէ ինչ ըրած է Տէր։ Մէկիկ մէկիկ յիշէ բարիքներ, որ յեանս ինչեր ըրած է քեզ Տէր։ Այո, սիրելիներ, ժամանակներ կու գան մեր կեանքի ընթացքին, ուր յուսահատութիւններ կ'ունենանք, անհանգստութիւններ կ'ունենանք։ Սակայն երբ կը յիշենք Տէրոջ տուած բարիքները, ողորմութիւնները, շնորհքը, ամէն բան թեթեւ կը դառնայ եւ այդ յոյսը, որ կորսնցնելու վրայ էինք, ետ կը զօրանայ մեր մէջ։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուան։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 115-րդ երգը, որմէ յետոյ ժամանակը յայտարարութիւններուն, նուիրահաւաքին եւ ապա պիտի ունկնդրենք մեներգ մը Լեւոն եղբայր Գալեմքէրեանի կողմէ։ Խոր ձորերն կ'ուզեմ իջնել հետն իմ մեծ Փրկչին։ Խոր ձորերն կ'ուզեմ իջնել հետն իմ մեծ Փրկչին, ուր ծաղիկներ ծաղկին, անուշ ջուրեր հոսին, ամէնուր որ առաջնորդէ հետեւիլ կ'ուզեմ, որ վերջապէս իրմէ պսակ մը առնեմ։ Հետեւիլ միշտ, հետեւիլ իմ Փրկչիս, ամէն տեղ անընդհատ կ'ուզեմ հետեւիլ։ Հետեւիլ միշտ, հետեւիլ իմ Փրկչիս, ուր որ առաջնորդէ կ'ուզեմ հետեւիլ։ Խոր ձորերն կ'ուզեմ իջնել հետն իմ մեծ Փրկչին, ուր մրրիկներ փչեն ու մութ ջուրեր հոսին։ Չեմ վախնար բնաւ, երբ իր ձեռքով ինձ կ'առաջնորդէ, երկիւղ չունիմ վտանգէ, երբ Տէրս մօտ է։ Հետեւիլ միշտ, հետեւիլ իմ Փրկչիս, ամէն տեղ անընդհատ կ'ուզեմ հետեւիլ։ Հետեւիլ միշտ, հետեւիլ իմ Փրկչիս, ուր որ առաջնորդէ կ'ուզեմ հետեւիլ։ Ըլլայ ձորն, ըլլայ բարձր լերան մը վրայ, կ'ուզէ հոգիս Փրկչիս մօտ անդուլ մնայ։ Առաջնորդէ պիտ ապահով իր շաւիղներէն, Տէրոջ բլուր, ուր որ սուրբեր պիտ ելլեն։ Հետեւիլ միշտ, հետեւիլ։ ուր որ առաջնորդէ կ'ուզեմ հետեւիլ։ Այս երգը կը ձօնեմ Կիւլենեայ քոյր Սարխոշեանի համար, որ իր պսակին արժանանալու համար իր վերջին օրերուն մէջ կ'ապրի։ Տէրը զօրացնէ զինք, մինչ իր մարմինը հետզհետէ կը նուաղի եւ մարելու կ'երթայ։ Տէրը իր ձեռքէն բռնէ եւ ապահով իր նաւահանգիստը հասցնէ։ Thank you. Պիտի կարդամ Ղուկասու Աւետարանին 9-րդ գլուխին 57-րդ համարէն սկսեալ մինչեւ վերջ։ Ղուկաս 9, 57-էն 62։ Ու երբ անոնք ճամբան կ'երթային, մէկը ըսաւ անոր. «Տէր, քու ետեւէդ գամ, ուր որ երթաս»։ Եւ Յիսուս ըսաւ անոր. «Աղուէսները որջեր ունին ու երկինքի թռչունները բոյներ, բայց Որդին մարդոյ տեղ մը չունի, ուր իր գլուխը դնէ»։ Ուրիշի մըն ալ ըսաւ. «Եկուր իմ ետեւէս»։ Ան ալ ըսաւ. «Տէր, ինծի հրաման տուր, որ առաջ երթամ իմ հայրս թաղեմ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Թող տուր մեռելներուն, որ թաղեն իրենց մեռելները, բայց դուն գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Ուրիշ մըն ալ ըսաւ. «Տէր, ես քու ետեւէդ պիտի գամ, բայց ինծի հրաման տուր, որ առաջ իմ տանս մէջ եղողներուն հրաժարական ողջոյն տամ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ոչ մէկը, որ ձեռքը մաճին վրայ կը դնէ ու ետին կը նայի, Աստուծոյ թագաւորութեանը յարմար է»։ Անցեալ կիրակի մեր խորհրդածութեան նիւթն էր ապրող ու գործող մեռելները, հիմնուած Տէր Յիսուսի խօսքերուն վրայ, երբ ան կոչ ըրաւ մէկու մը, որ իրեն հետեւէր։ Կոչը լսող մարդն ալ պայման դրաւ եւ Տէրոջը պատասխանը եղաւ. «Թող տուր մեռելներուն, որ թաղեն իրենց մեռելները»։ Եւ մի քանի ճշմարտութիւններ շեշտեցինք, հիմք ունենալով Աստուածաշունչը։ Շատ կարեւոր է, երբ մէկը Աստուածաշունչէն կը խօսի, պէտք է ընդհանուր Աստուծոյ խօսքը տեսնէ, թէ ինչ կ'ուսուցանէ այդ ուղղութեամբ։ Անոր համար մենք կը հիմնաւորուինք առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Տեսանք, թէ մարդուն մէջ ինչը մեռած է, որ ան միեւնոյն ատեն կրնայ շարունակել ապրիլ, գործել, խօսիլ, գրել եւ դիրքորոշումներ առնել։ Աստուծոյ պատկերով ստեղծուած մարդուն էութեան մէջ եղող հոգին մեռած է։ Այն հոգեւոր ընդունակութիւնները, միտքը, գիտակցական զգացումը, խիղճը, կամքը եւ նաեւ խօսելու ընդունակութիւնը։ Խօսիլն ալ հոգեւոր ընդունակութիւն է, մարմնաւոր հինգ զգայարանքներուն չեն ենթարկուիր։ Խօսքերուն ոչ հոտը կ'առնես, ոչ կրնաս տեսնել, ոչ ալ կրնաս շօշափել։ Օդին թրթռումի պատճառաւ անոր ձայնը կը լսես միայն, հոգեւոր ընդունակութիւններն են։ Աստուածաշունչին մէջ հոգին երկու անուններով եւս կը յիշուի. սիրտ եւ անձ։ Երբ Տէրը կ'ըսէ. «Որդեակ իմ, քու սիրտդ ինծի տուր», ըսել կ'ուզէ՝ քու միտքդ ինծի տուր, քու զգացումներդ ինծի տուր, քու կամքդ ինծի տուր, որպէսզի սխալ որոշումներ չառնես եւ սխալ տեղեր չերթաս։ Քու խիղճդ ինծի տուր։ Նաեւ կը կարդանք. «Ի՞նչ կը շահի մարդ, եթէ բոլոր աշխարհը վաստկի եւ իր անձը կորսնցնէ», այսինքն՝ իր հոգին կորսնցնէ։ Մարդը կրնայ միայն իր հոգիով զԱստուած պաշտել եւ անոր հետ հաղորդակցիլ։ Մենք որ շարունակ կը հաւաքուինք հոս, հոգիով Տէրը կը պաշտենք ու ոչ թէ մարմինով։ Եւ որովհետեւ մեղքին պատճառաւ այս հոգին մեռած է, չկրնար Աստուծոյ համար ապրիլ ու զայն պաշտել, այլ կ'ապրի իր եսին համար, էղոյին համար, որ իր ներշնչումը կը ստանայ չար ու խաբեբայ սիրտէն։ Սրբազան Պօղոս առաքեալ այս դասակարգի մարդոց ակնարկելով կ'ըսէ. «Որոնց վերջը կորուստ է, որոնց Աստուածը իրենց որովայնն է, ու անոնց փառքը իրենց ամօթն է, որոնք միայն երկրաւոր բաները կը մտածեն»։ Փիլիպպեցիս 3:19։ Տէր Յիսուսի ակնարկած մեռելները հոգեւորապէս մեռած մարդիկն են։ Անոնց հոգին մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած է եւ պէտք է այդ հոգին վերստին ծնի, կենդանանայ։ Ինչպէ՞ս։ Հոգիին վրայ հոգեւոր գործողութիւն կատարուելով ու ոչ թէ ծիսական արարողութիւններով ու մարդկային ջանքերով։ Նիւթական իրերով հոգեւոր գործողութիւն չկատարուիր։ Հոգին հոգեւոր միջոցներով նորէն կը ծնի ու նոր ստեղծուած մը կը դառնայ։ Լսենք Աստուածաշունչը ինչ կ'ուսուցանէ այս ուղղութեամբ, ինչպէս մարդուն մեռած հոգին նորէն կը ծնի։ Կը կարդանք Առաջին Պետրոս 1:23-ի մէջ։ Նորէն ծնած ըլլալով, ոչ թէ ապականացու սերմէն, հապա անապականացուէն, Աստուծոյ կենդանի ու յաւիտենական խօսքովը։ Ինչպէ՞ս կը ծնի։ Աստուծոյ խօսքովը։ Իր ուզելովը մեզ ծնաւ ճշմարտութեան խօսքովը, կ'ըսէ Յակոբոս առաքեալ, որպէսզի մենք իր ստեղծուածներուն երախայրի մը ըլլանք։ 1:18։ Դարձեալ, վասնզի թէեւ դուք 10,000 վարժապետներ ունենաք Քրիստոսով, բայց ոչ թէ շատ հայրեր ունիք, վասնզի Քրիստոս Յիսուսով ես ձեզ ծնայ աւետարանովը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Առաջին Կորնթացիս 4:15-ի մէջ։ Փիլիմոնի նամակ գրելով Ոնեսիմոսի համար կ'ըսէ. «Կ'աղաչեմ քեզի իմ որդւոյս Ոնեսիմոսի համար, զոր իմ կապանքներուս մէջ ծնայ»։ 10-րդ համար։ Ինչպէ՞ս ծնաւ։ Աւետարանով։ Աստուծոյ խօսքով, որուն մէջ կեանք կայ։ Ի՞նչը ծնաւ։ Ոնեսիմոսի մեռած հոգին ծնաւ։ Երբ Տէր Յիսուս տաճարասէր, ազգասէր եւ լաւագոյն համայնքին պատկանող Նիկոդիմոսին ըսաւ. «Պէտք է քեզի նորէն ծնանիլ», անոր մեռած հոգիին ակնարկեց։ Աստուածաշունչին մէջ եւ մարդկային պատմութեան մէջ մինչեւ այսօր բիւրաւոր վկաներ կան, որոնք մեզի կ'ըսեն, թէ իրենք ապրող ու գործող մեռելներ էին, եւ այդ վկաներէն մէկն ալ ես եմ այսօր, որ ձեզի կը խօսիմ։ Սա տարբերութեամբ, որ հիմա հոգիս վերստին ծնած է կը խօսիմ, այն ատեն ալ կը խօսէի, բայց վիճակս ինչպէսի վիճակ մըն էր, այնպէսի վիճակ մը, որ Պօղոս առաքեալ կը նկարագրէ Հռոմայեցւոց 3-րդ գլուխին մէջ։ Կարդամ ձեզի։ Ասիկա բոլոր մարդոց վիճակն է, որոնք հոգեւորապէս մեռած են։ Կ'ըսէ Հռոմայեցիս 3:13-էն 18-ը պիտի կարդամ։ Անոնց կոկորդը բաց գերեզման է, իրենց լեզուովը նենգաւոր եղան, իժերու թոյն կայ անոնց շրթունքներուն վրայ, ասոնք գործող, ապրող մեռելներ են։ Եւ կ'ըսէ. «Անոնց բերանը անէծքով ու դառնութիւնով լեցուն է, անոնց ոտքերը շուտ են արիւն թափելու, կործանում ու թշուառութիւն կայ իրենց ճամբաներուն մէջ, եւ խաղաղութեան ճամբան չճանչցան»։ Անցեալ կիրակի Տարսոնցի Սօղոսը օրինակ ներկայացուցի, որպէս ապրող ու գործող մեռել մը, որ իր մասին առաջ որ Քրիստոսի դառնայ, հետեւեալը կ'ըսէ։ Սօղոս կ'ըսէ իր մասին ինչպէս էր ապրող ու գործող մեռել մը։ Տիտոս 3:3-ի մէջ կ'ըսէ. «Վասն զի մենք ալ ատեն մը անմիտ էինք, անհնազանդ, մոլորեալ եւ զանազան ցանկութիւններու ու հեշտութիւններու կը ծառայէինք, չարութիւնով ու նախանձով կը վարուէինք, ատելի էինք ու մէկզմէկ կ'ատէինք»։ Նաեւ յիշեցինք հոգեւորապէս մեռած մարդուն վիճակը, որուն մէջ կը գտնուի։ Եւ այսօր յաւելուածական կէտեր վեր պիտի առնենք եւ պիտի շեշտեմ մեր Փրկչին Տէր Յիսուսին խօսքերը, զոր ըսաւ. «Եկուր իմ ետեւէս»։ Մեր Տիրոջ ակնարկած մեռելները չեն կրնար Աստուծոյ հետ հաղորդակցիլ։ Զայս ըմբռնեն կամ ոչ, չեն կրնար, չեն կրնար, որովհետեւ անոնց հոգին մեռած է։ Ինչպէս ըսի, մարդը հոգիով Աստուծոյ հետ կը հաղորդակցի։ Չի կրնար անոր համար ապրիլ, չի կրնար անոր համար ապրիլ եւ հնազանդիլ անոր, ու ճշմարտապէս պաշտել զայն։ Աստուծոյ հետ հաղորդակցելու միջոցը, որ է մարդուն հոգին, մեռած է, սակայն երբ ան նորէն կը ծնի, այն ատեն կրնայ Աստուծոյ հետ հաղորդակցիլ, պաշտել զայն։ Դարձեալ ըսինք, մեր Տիրոջ ակնարկած մեռելները մեղքին գերին դարձած են ու միայն իրենց եսը գոհացնելու ետեւէ են։ Աստուածային բաները չհասկնար, այդ բաները իրեն խորթ կը թուի եւ յիմարութիւն։ Կ'ըսէ. «Ատքան յիմար ես դուն, այսպիսի բաներուն կը հաւատաս»։ Ասոնց համար աստուածային հոգեւոր նիւթերը երբեք արժէք չունին։ Ասոնց միայն դրամ ըսէ, աշխարհասիրութիւն ըսէ, նիւթապաշտութիւն։ Ասոնց նշանաբանն է ստոյիկեան փիլիսոփայութիւնը. «Կեր ու խմէ, վասն զի վաղը պիտի մեռնիս»։ Այս մեռելները կը կարծեն, թէ ամէն բան հոս է։ Հաշուետուութիւն, դատաստան, դժոխք, այս բաները գոյութիւն չունին։ Ասոնք առասպելներ են ըստ այս մեռելներուն։ Դարձեալ մեր Տիրոջ ակնարկած մեռելները անոնք են, որոնք յաւիտենական կեանքի յոյսը չունին, որովհետեւ չեն հաւատար, չեն հաւատար, որ Տէր Յիսուս աշխարհ եկաւ մեռելներուն կեանք տալու, անոնց հոգին կենդանացնելու։ Երբ մէկը Աւետարանին հաւատք չընծայեր, կը մերժէ Քրիստոսի հրաւէրը, ինչպէ՞ս անոր հետ ըլլալու յոյսը պիտի ունենայ։ Ի՞նչ հիման վրայ, ի՞նչ հիման վրայ։ Դարձեալ մեռելները անոնք են, որոնք Սուրբ Հոգւոյն բնակութիւնը չունին իրենց ներսիդին։ Այս պատճառաւ անոնք մխիթարութիւն չունին, խաղաղութիւն չունին, խղճի հանգստութիւն չունին։ Այս բաները ունենալու համար պէտք է անոնց հոգին վերստին ծնի։ Իրապէս շատ խղճալի է հոգեւորապէս մեռած մարդուն վիճակը։ Եւ հիմա ժամանակս որքան ներէ, պիտի կեդրոնանանք Տէր Յիսուսի խօսքերուն վրայ, որ ըսաւ. «Եկուր իմ ետեւէս»։ Եւ պիտի ջանանք ուղիղ հասկնալու, թէ ինչ կը նշանակէ Յիսուսի հետեւիլ։ Այս ալ այնքան պղտոր գաղափարներ ունին մարդիկ Յիսուսի հետեւելու առնչութեամբ։ Յիսուսի հետեւիլ շատ բաներ կ'ենթադրէ, որոնցմէ հինգը պիտի յիշեմ։ Առաջին, Յիսուսի հետեւիլ կը նշանակէ անոր աշակերտ դառնալ, այսինքն՝ անկէ սորվիլ։ Աշակերտը, երբ դպրոց կ'երթայ, միտքը փոխելու տրամադրութիւնը կ'ունենայ։ Լսած էք, տեսած էք, աշակերտը դպրոց կ'երթայ, ուսուցիչին խելք կու տայ, կ'ըսէ. «Ես ատ ըսածդ չեմ համաձայներ, ըսածդ չեմ հաստատեր»։ Ու սորվելու եկեր ես, թէ ոչ, Խելք տալու եկեր ես։ Գնա տեղդ նստիր։ Աշակերտը միշտ մտափոխութեան տրամադիր է, միտքը կը փոխէ։ Անոր համար շարունակ, շարունակ, դասարանէ դասարան, գիտութենէ գիտութիւն կը փոխէ, եթէ այս միտքը չի փոխէ, տեղը կը մնայ։ Յիսուսի հետեւողը դասագիրք մը ունի, ուղեցոյց մը ունի, զոր կը կոչուի Աստուածաշունչ։ Յիսուսի հետեւողին ոտքերուն ճրագ է եւ անոր շաւիղներուն լոյս է։ Աստուածաշունչի մէջ կանոններ կան, քրիստոնէական սկզբունքներ կան, պատուէրներ եւ ուսուցումներ կան։ Յիսուսի հետեւողը շարունակ կը սորվի Աստուածաշունչէն եւ Աստուածաշունչի հիմք ունեցող հոգեւոր գրականութիւններէ, ուր միայն աստուածային ճշմարտութիւններ կը շեշտուին։ Եւ սորվողը, դժբախտաբար, սորվողը երբեք, երբեք վկայական պիտի չստանայ, բայց անպայման պիտի հասուննայ եւ տղայական բաները մէկդի պիտի թողէ։ Դուն կը սորվի՞ս Աստուածաշունչէն։ Շատեր կ'ըսեն. «Մենք ալ Յիսուսի կը հաւատանք, մենք ալ քրիստոնեայ ենք, ի՞նչ է, իսլամ ենք, մենք ալ եկեղեցի կ'երթանք»։ Միեւնոյն ատեն Սուրբ Գիրքը ձեռքերնին չեն առներ։ Եւ երբ բան մը խօսիս, «Օ, կ'ըսէ, աս բանին հանդիպած չեմ, մենք այսպէս կը հաւատանք»։ Ասոնք միայն ինքզինքնին կը մխիթարեն սուտ մխիթարութիւններով։ Աստուածային ճշմարտութիւններու շուրջ կը խօսիս, խորթ կու գայ ականջին։ Երկրորդ, Յիսուսի հետեւիլ կը նշանակէ անոր հնազանդիլ, եւ այս հեշտ չէ երբեք։ Հաւատք եւ վստահութիւն կը պահանջէ։ Երբ մէկը հասկցած է, թէ ով է Աստուած, այսինքն անոր ստորոգելիները, յատկութիւնները հասկցած է, կը վստահի անոր, ուստի կը հնազանդի։ Գիտէ որու կը հնազանդի։ Գիտէ, գիտէ անոր, զԱստուած գիտէ, անոր համար կը հնազանդի։ Աբրահամ եւ անոր նմանները օրինակ է բոլորիս։ Աստուած խոստացած էր Աբրահամը օրհնել զաւակով մը, որուն միջոցով բոլոր ժողովուրդը։ Տեղ մը եկաւ, այդ զաւակը իրմէ պահանջուեցաւ։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ։ «Ով Տէր, դուն ինծի զաւակը խոստումով տուիր, ես ի վիճակի ալ չէի, ոչ ալ կինս, հրաշքով ծնաւ, եւ հիմա ետ կը պահանջես, ինչպէ՞ս պիտի օրհնես, մեծ ազգ պիտի ըլլամ»։ Չեմ գիտեր եթէ տիկնոջ ըսաւ, եթէ ըսէր, վլվլիկ մը պիտի ելլէր, կասկած չկայ, ծառաները պիտի կանչէր, աս ամուսինս խռֆած է, խելքը տեղէն շարժած է, ասոր էշին վրայ դրէք, քիչ մը օդափոխութեան տարէք։ Ի՞նչ կ'ըսէ ասիկա, մեր զաւակը, մէկ հատիկ զաւակը, Աստուած խոստացաւ, հիմա կ'ըսէ, որ Աստուած ետ կ'ուզէ։ Հաւատաց, որտեւ ճանչցած էր ով էր Աստուած։ Հաւատաց, որ ան կարող է յարուցանել Իսահակին։ Անոր համար, կը տեսնէք, երբ զԱստուած կը ճանչնաս, թէ ով է անոր ստորոգելիները, կը հնազանդիս անոր։ Եկէք օրէ օր աւելի լաւ ճանչնանք մեր Տէրը, որու կը հետեւինք, Աստուծոյ խօսքի միջոցով եւ անոր հետ կենդանի հաղորդակցութեամբ։ Երրորդ, Յիսուսի հետեւիլ կը նշանակէ անոր պէս քալել։ Ան որ կ'ըսէ թէ անոր մէջ կը բնակի, այնպէս պէտք է քալէ, ինչպէս անիկա քալեց, կ'ըսէ Աւետարանիչ, Յովհաննէս Աւետարանիչ իր նամակին մէջ, առաջին նամակին, 2-րդ գլուխին, 6-րդ համարին մէջ։ Ան որ Յիսուսի կը հետեւի, այնպէս պէտք է քալէ, ինչպէս անիկա քալեց։ Հարցը, ես ալ եկեղեցի կ'երթամ, ես ալ Սուրբ Գիրք կը կարդամ, ես ալ հաւատք ունիմ, չէ։ Հարցը անոր պէս քալել է։ Հարցը հոս է։ Այսինքն, Յիսուսի պէս վարուիլ, Յիսուսի պէս խորհիլ, խօսիլ, գործել եւ մանաւանդ Յիսուսի պէս ծառայել ամենայն հեզութեամբ ու միայն Աստուծոյ փառքին համար։ Ուրիշ խօսքով, զԱստուած պատուել ու անոր սուրբ անունը չարատաւորել։ Շատեր եկեղեցի կը յաճախեն, Քրիստոսի անունը կը կրեն, սակայն անոր պէս չեն վարուիր, չեն խորհիր, չեն խօսիր, չեն ծառայեր եւ մասնագէտ դարձած են Աստուծոյ անունը արատաւորելու մէջ։ Քրիստոնէութիւնը, սիրելիներ, տեսութիւն չէ, թէորիա չէ, այլ կեանք է, որ կը սկսի վերստին ծնունդով, կը շարունակուի սրբութիւնով եւ կը պսակուի փառքով։ Չորրորդ, Յիսուսի հետեւիլ կը նշանակէ անոր սպասել անձնամաքրութիւնով եւ պատրաստուելով։ Աստուածաշունչը կ'ուսուցանէ, որ Յիսուս նորէն պիտի վերադառնայ, պիտի գայ։ Մարդիկ հաւատան կամ ոչ, եկեղեցւոյ բեմերէն քարոզեն կամ ոչ, ճշմարտութիւնը չփոխուիր։ Ես Յիսուսի երկրորդ գալուստին կը հաւատամ անոր համար, ճշմարտութիւնը ոչ, հաւատան կամ ոչ, ճշմարտութիւնը չի փոխուիր։ Յիսուսի երկրորդ գալստեան վարդապետութիւնը Աստուածաշունչի հիմք ունի։ Եւ ամէն ով որ այս յոյսը անոր վրայ ունի, ինքզինք կը մաքրէ, ինչպէս անիկա մաքուր է, կ'ըսէ Յովհաննէս առաքեալ իր նամակին մէջ։ Յիսուսի հետեւող մը իր անձին վրայ կ'աշխատի, ուրիշներուն վրայ աշխատելէ առաջ, իր անձին վրայ կ'աշխատի։ Եւ զայն անձը մաքուր պահելու կ'աշխատի։ Ոչ թէ փրկուելու համար, այլ որովհետեւ փրկուած է եւ յոյս ունի, շարունակ անձնամաքրութեան ետեւէ է, առանց ուրիշներու հետ չափուելու։ Այսպէս, ուղիղ սիրտով, զգաստութեամբ կը պատրաստուի իր Փրկիչը դիմաւորել։ Պիտի ըսես. «Յիսուսի հետեւող եմ», շատ լաւ։ Կը պատրաստուի՞ս օրէ օր անձնամաքրութիւնով։ Հինգերորդ, Յիսուսի հետեւիլ կը նշանակէ ամէն բանէ աւելի զայն սիրել։ Ծրագիրներուդ մէջ նախապատուութիւնը անոր տալ, անոր կատարած գործերը գնահատել, յարգել Աստուծոյ խօսքը եւ բոլոր սրտով անոր հետ քալել, բոլոր սրտով։ Աստուածային պատուէր է. «Քու Տէր Աստուածդ սիրես քու բոլոր սրտովդ, քու բոլոր զօրութիւնովդ, միտքովդ»։ Այնպէս որ Տէրը այդ կ'ակնկալէ իր զաւակներէն։ Այնպիսի գործեր ըրած է մեզի համար, կ'ակնկալէ, որ մենք ալ բոլոր սրտով սիրենք։ Ի՞նչ պիտի ըլլար քու զգացումներդ, եթէ ամուսին մը իր կնոջ ըսէ. «Կնիկ, նայիր, ես քեզի կը սիրեմ, բայց կէս սիրտով։ Աշխատած տեղս Նուրիցա անունով մէկը կայ, շատ յարգելի, շատ ազնիւ տիկին մըն է, սիրտիս կէսն ալ հոն է»։ Ի՞նչպէս պիտի զգայիր։ Ուրախ պիտի ըլլայի՞ր։ Կամ ալ հակառակը, կինը ամուսինին ըսէ. «Ես քեզի կէս սիրտով կը սիրեմ»։ Աստուած կ'ակնկալէ, որ բոլոր սիրտով սիրենք զայն։ Յիսուսի հետեւիլ յիշեալ հինգ բաները կը նշանակեն. անկէ սորվիլ, անոր հնազանդիլ, անոր պէս քալել, անոր վերադարձին սպասել եւ զայն սիրել ամէն բանէ աւելի։ Մարդը պէտք է դադրի ինքզինք սուտ մխիթարութիւններով մխիթարելէ։ Ես ալ քրիստոնեայ եմ, ես մէկու մը վնաս չեմ հասցներ, իմ սիրտս բարի է, ես ինչ ըրած եմ, ես միայն բարի բաներ կը մտածեմ, ասոր անոր բարիք կ'ընեմ եւ այլն, եւ այլն, ինքնարդարութեան զգեստը հագած, Աստուծոյ առջեւ փարիսեցի նման ինքզինք կը գովէ։ Այս բոլորը պէտք է վրայէդ հանես, աղբին մէջ թափես, խոնարհիս, խոնարհիս Աստուծոյ առջեւ եւ բոլոր սրտով սիրես եւ դուն քեզի հարց տուր։ Յիսուս որ կ'ըսէ. «Թող տուր մեռելներուն, որ թաղեն իրենց մեռելները, դուն եկուր իմ ետեւէս»։ Անկեղծ եղիր քու անձիդ հետ։ Հետեւեալ հարցումին առջեւ անկեղծ եղիր, անկեղծ։ Գործդ Աստուծոյ հետ է, մարդոց հետ չէ։ Դուն ո՞ր դասակարգին կը պատկանիս։ Ապրող ու գործող մեռելներուն շատ են թիւը։ Լայն ճամբու մէջ միայն այս տեսակ մեռելներ կան, ապրող, գործող, խօսող, ինչեր կ'ընեն, բայց հոգեւորապէս մեռած են։ Դուն ո՞ր դասակարգին կը պատկանիս։ Իրաւ հոգեւորապէս մեռած ես, թէ ոչ կենդանացած մեղքի մեռած վիճակէն եւ Յիսուսի հետեւող մըն ես։ Այս յիշեալ իմաստներով Յիսուսի հետեւող։ Տէրը կոչ կ'ընէ այսօր։ Ան շարունակ կ'ընէ. «Ով բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածներ, ինծի եկէք, ես ձեզի պիտի հանգչեցնեմ»։ Երգը հետեւեալը կ'ըսէ. «Թէպէտեւ մեղքերդ խիստ շատ են, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Կը ներեմ յանցանքներդ ամէն, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Պիտի ըլլամ կեանքիդ ընթացքին քեզ Աստուած առաջնորդ անգին։ Գնած եմ քեզ արեամբ իմին, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս»։ Կ'արժէ այսպէսի Տէրոջ համար անոր սիրոյն ամէն բան աղբ սեպել Տարսոնցի Սօղոսի նման եւ Յիսուսի հետեւիլ։ Եթէ կ'ուզես դուն ալ ճշմարտապէս ձերբազատուիլ սուտ մխիթարութիւններէ եւ Յիսուսի հետեւիլ, հրաւիրէ անոր սրտիդ մէջ։ Հեզ եղիր, հեզ, ափ մը հող ես։ Մարդը որքան հպարտ է, ինքզինք բան մը կը կարծէ։ Ինչ եղեր, շրջանակ ունի, ծափահարութիւններ կ'ընեն ամէնը։ Ափ մը հող, պզտիկ միկրոբ մը, վայրս մը արեանդ մէջ, բժիշկը կ'ըսէ՝ 6 ամիսէն կ'երթաս։ Ո՞վ ես դու։ Հեզ եղիր Տէրոջ առջեւ եւ ինքնարդարութեան զգեստդ հանէ, ընդունէ որ հոգեւորապէս մեռած ես եւ ըսէ. «Տէր Յիսուս, կենդանացուր ինձ, կենդանացուր, կը հրաւիրեմ սրտիս մէջ»։ Եկէք պահ մը մեր գլուխները խոնարհեցնենք, կ'ուզեմ այս առիթը չկորսնցնել։ Մի գուցէ մեր մէջ մէկ հոգի կայ կամ մեզ համացանցի միջով դիտողներուն մէջ սիրելիներ կան, որոնք ապրող ու գործող մեռելներ են, հոգեւորապէս մեռած են եւ կ'ուզեն Տէր Յիսուսը հրաւիրել։ Այդպիսիներ թող աղօթեն իրենց սրտին մէջ հետեւեալ աղօթքը. «Տէր Յիսուս, այս պահուս կը խոնարհիմ քու առջեւդ, կ'ընդունիմ որ ես հոգեւորապէս մեռած եմ։ Կը հրաւիրեմ քեզ իմ սրտիս մէջ։ Կենդանացնես զիս, ներէ իմ բոլոր մեղքերս եւ այսուհետեւ կ'ուզեմ քեզի հետեւիլ եւ միայն քեզի հետեւիլ։ Շնորհակալ եմ որ լսեցիր եւ պատասխանեցիր։ Փառքիդ համար, ամէն»։ Թող Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն եւ Տէրը շնորհէ, որ ամէն մէկս հաստատ եւ հաւատարիմ մնանք մեր Փրկչին վրայ ունեցած հաւատքին, մեր այս կարճ կեանքի ընթացքին ապրինք զինք փառաւորելով։ Պիտի վերջացնենք երգելով 526-րդ երգը՝ յոտնկայս։ «Յարուցեալ Փրկիչ ինձ կ'ըսէ, եկուր իմ ետեւէս», եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ կ'ըսէ. Եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Օրհնի բուն իր հրաւէրն այս է. Եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Քեզ համար ապրեցայ թշուառ, զոհեցի կեանքս քեզի համար, վստահել փրկել տան համար։ Եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Թէպէտեւ մեղքերդ խիստ շատ են, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Կը ներեմ յանցանքներդ ամէն, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Պիտի ըլլամ կեանքիդ ընթացքին, քեզ Աստուած առաջնորդանքին, գնած եմ քեզ արեամբ իմին, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Բազմաթիւ կախերդ վազ ձգէ, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Կ'ազատեմ քեզ ամէն բեռէ, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Կուրծքիս վրայ յենուր միշտ անդորր, ապագադ յանձնէ ինձ այսօր, կը սրբեմ արցունքներդ բոլոր, եկուր իմ ետեւէս, ետեւէս։ Տէր Յիսուս, որքան փառք կու տանք քեզի, որ մեզի պէս անարժան մեղաւոր մարդոց կոչ կ'ընես, որ քեզի հետեւին։ Այո, Տէր, մեզի համար մեծ պատիւ է, փառք է քեզ ունենալ, քեզի հետեւիլ, քեզի համար ապրիլ եւ ծառայել։ Օգնէ, Տէր, որ օրէ օր հասկնանք, թէ դուն ով ես մեզի համար։ Քու ստորոգելիներդ հասկնանք, քու անչափելի, անհուն սէրդ, Տէր, հասկնանք, ըմբռնենք, եւ միայն այն ատեն բոլոր սրտով քեզ պիտի սիրենք եւ քեզի պիտի հետեւինք, եւ պիտի ձերբազատուինք սուտ մխիթարութիւններէ։ Օգնէ, Տէր, որ քու Հոգիդ գործէ մեր բոլորի ներսիդին, եւ այս խօսքերն ալ, Տէր, կնքէ մեր սրտերուն մէջ։ Արձակէ մեզ քու խաղաղութեամբդ, փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։